Haikhe khapangni takhuk tei bukhuk song kha khlaio norok o mangpili rok nugwi belai kheno khwktwi chorai tongbai khena. Belai kothok obo, kusumui ni bisingo kothok kuk tei kwtwi kuk. So Kaitorni hamari khe obo hai se. Hallelujah. Nwng just Kaitor depend khlai di. O kusumui o, o buphango je bwthai kuplung mani hai, nini langma bo bahai kheno Kaitorni hamari alaida khe kuplung wngnai. Tei dukho kisisa phano, bipring sa phano nini langma sok phai glak. Kaitorni hamari borokno gwnang se khlaio, alaida se khlaio, hamchajak se khlaio, tongthokmung bai se kuplung khlaio. Hallelujah. Phaidi, Jisu Khristono bwkha bai khe poito khlai, bukhuk bai Subrai hwnwi gosiui, tei chini langma malik khlai rwui, a kwplai langmano, a soi alaida, abono chini langma chwng kuplung khlai nalai siwano. Lama kaisano Jisu Khristo. Kubui bo simino mwthangjakmung bini bisingtwi simini tongo. So, ta ler sidi, a kubuio phai sidi, a soi lamao him pai sidi, mwthangjakmung nini khlai na sidi. Swngcharni kwbangma no tei borok tongthokjak laio. Nini mung chukna hao langma bijap mungno swirwi soi tongthokmungo tongthok phai sidi. Kaitor kaham, bini khairokma, hamjakma pai phlaiya. Amen.